Truk Scania. Iya. Terus kakak dia Eva 16. Nah, jelas. Sasisnya 8x8 Apa itu artinya? untuk gandengan. Kalau yang untuk satu tuh tulisannya, Bu. Tulisannya apa? Tuh tulisannya di bawah sini. Kontainer. Bukan. Pas tuh panjang tuh sini tuh dikati terus jadi panjang udah buat apinya. Masa? Iya. Terus dipasang. Dari situ temannya Sarbu. Ibu, kalau truk sekali aku Eva 16 tuh depannya kayak gini, yang tengahnya juga gini, yang belakangnya sendiri. Tapi gini. Gini. Terus yang Tapi kan Truk Volvo apa? bisa tuh katanya bisa geret nih. Terus ditutup. Terus jadi robot. Jadi robot? Iya. Sapinya enggak. Terus diapain? Dokter. Dipungutin enggak? Ibu nggak ngerti, baru tahu. Aku Bu, supir saya yang kanan atau kiri, Bu? Tapi kan ada apa? Gandengannya panjang, bawa yang beton berat, yang besar. Ntar dinaikin, Pak. Kayak kayak gitu. Itu untuk truk yang